Neis Pärnu maantee Rušovkades olid suvekuudel sooja arved, näiteks kahetoalise korteri puhul peaaegu juba 150 eurot. Aga alates sügisest lähevad need ja sajad teised samas seisus Tallinna eluhooned utiilitase võrku, nii et nende arved peaks minema kaks korda odavamaks. Tegu on 250 hoonega eri linnaosades, millele toodab sooja praegu veel adven maagaasist. Ühes neis hoones omab 38 ruudust ühetoalist korterit Ülar, kes ütleb, et mullu ühel külmal talvekuul sai ta 490 euros arve. Täitsa on naeruväärne kohe, et elada ainult selle nimel, et saaks sooja eest maksta. See ei ole ju normaalne. Enne võrgupiirkonna vahetamist tuleb elanikel aga maksmisega lõpuspurt teha. Nimelt teatas Adven, et 1. septembrist piirhind tõuseb veelgi, keskmiselt 50-55 eurot megavattunni eest. See põhjus seisneb selles, et gaasi hind on lihtsalt sellest hetkest, kui viimane piirhind kehtestati 1. mai, on nii palju tõusnud, et me pidime nüüd siin seda piirina tõstmist veel kord tegema. Elanikud on olnud väga rahulolematud, kuigi nad on enamalt jaolt suutnud oma arved ikkagi ära maksta. Aga õnneks plastab neid siin see, et teatavast alates 1. oktoobrist võtab Adveni võrgud üle utilitas. Suures osas hakkepuidust soojustootva utiilitase hind Tallinna võrgupiirkonnas jääb 97 euro juurde megavattunni eest. Seega alates 1. oktoobrist enamik pealinna kaugkütte klientidest Tallinnas sõltuvad hirmkallist maagaasist minimaalselt. Aga kes kütavad koduainiti elektri või gaasiga, neil tasub sügiseel raha kõrvale panna. Madalamaks ta võib hakata minema kuskil 2-3 aasta pärast. Ehk täna jah, peab olema valmis selleks, et hinnad võivad minna väga kõrgeks. Ning et me see tulevikutehingute hinnad, mida täna pakutakse turul, on mõnevõrra kõrgemad isegi kui olid eelmisel aastal. Et küttearvetega toimetulek ei muutuks inimestele võimatuks, on värske kolmikliit võtnud üheks peamiseks teemaks elektriturureformi ja sügisest on oodata ka energiahinnatoetuste rakendumist. Kell on mõne hetke pärast 10 ja siia vana sadama Kaide rassil on kogunenud ju päris suur hulk inimesi. Sest just mõne hetke pärast allkirjastatakse siin vana sadamat ja Rail Baltic ülemiste terminali ühendavad trammiliini ehitus- ja projekteerimisleping. Leping allkirjastati Tallinna linna transpordi ning ühispakkumisega riigihanke võitnud Merko ehituse ja KMG inseneerehituse poolt. Selle tulemusel valmib ligi 2,5 kilomeetrisel lõigul uus trammiliin, mis algab Kivisilla Kunsjari ristmikust ja ulatub kuni Põhjapuiesteeni. See on meeldivalt suur väljakutse, et meile meeldib teha keerulisi ja põnevaid asju. Rauterelse läheb juba siin 10 kilomeetrit, eks ole. Läheb siin vaja tänavat taastada, ehitada, rohkem kui 5 jalgpalliväljakut, inimkätega vaja laduda maha tänavakive. Tööd on palju. Uuringute põhjal on tram tallinlastel lemmik ühistranspordi liik ja kahtlemata on uue liini avamine ka samm rohelise Tallinna suunas. Oluline on muidugi ka see, et uus trammilinn ühendab linna väravaid, lennujaam, Rail Balticu tulevane jaam, aga ka sadam. Ja koos trammiliiniga areneb tulevikus ka linnaruum. Nii siin sadama piirkonnas, kui ka linnahalli piirkonnas, kui ka Rail Balticu piirkonnas. Ühtlasi mõjub see positiivselt nii linna kui ka riigi turismisektorile, ühendades mugavalt ja kiiresti meie mere- ja õhuvärava. Tulevaste Rail Baltica reisete jaoks on see kindlasti positiivne areng, kuna uue trammiliinine on tegemist Rail Baltica põhimõttelise jätkuga. Siin on ka küsitud juba väikses seltskonnas, et kumba siis rohkem hakkab see teenindama, kas Soome turisti või lennukilt tulevad turisti, et siis tegelikult ju vahet ei ole. Et iga turist, kes Tallinnasse satub, jätab siia raha, viib siit, loodame häid emotsioone. Esimesed trammid peaksid Poolas saabuma 2024. aasta suvel. Tulemas on 23 trammi ja partner on lubanud, et Tallinna hange on võetud prioriteediks. Vanasadama trammiliin ise valmib 2025. aasta veebruaris. Nii kõlab maailmas parimaks valitud häirenupu signaal, mis on aidanud Eestis päästa sadade inimeste elusid. Ööpäevas laekub mediabikeskusesse mitukümmend sellist märguannet.
Ja häirenupp töötab nii, et inimesel on selline väike kellataoline mugav nupukene käe peal ja kui temaga nüüd oma kodus või kodulähistel midagi õnnetut juhtub, et on see kukkumine või terviserike või mis iganes oht elule, tervisele, siis see üks nupu vajutus algatab siis häirekõne, millele meie ööpäevaringsed operaatorid vastavad, suhtlevad selle inimesega siis selle hoolekande telefoni vahendusel, teevad kindlaks, mis on lahti ja annavad selle info siis edasi, kas inimese enda lähedastele, häirekeskusele või meie enda väljakutse ekipaasile Tallinnas. Kolmandik üle 75-aastastest eakatest elab Eestis kõrgendatud kukkumisohus. Ohtlik ja sagedane on kukkumine ka liikumispuuetega inimestel. Häirenupu teenus võimaldab elada kauem ja turvalisemalt oma kodus. Samuti on tänu teenusele kindlam tunne hoolealuse kõigil lähedastel. Nad on väga kiitnud, et tegemist on ikkagi sellise hea teenusega, et nad tunnevad oma südames ka rahu, et kui nende ema või isa on üksi ja lapsed ei saa kogu aeg neid aidata, et siis vähemalt on see häirenupp. Meil on mitmeid nii-öelda edulugusid, kus eakas ongi tõesti kukkunud ja sellest häirenupust on väga palju abi olnud ja ta on siis kiiresti ka abi saanud. Nii et selles mõttes eakatele kindlasti väga tänuväärne teenus. Lisaks tavalisele häirenupule, mille puhul inimene ise appi hüüdva vajutuse teha saab, on valikus ka kukkumisanduriga häirenupp, mis põrutuse järel automaatse häirekõne algatab. Üle poolte meie häirenuppudest on need samad kukkumisanduriga häirenupud ja iga 15. häirekõne algab siis selle kukkumisanduri aktiveerumise peale, et mitte siis nupuvajutuse peale. Tallinna sotsiaalvalve teenus on pealinna elanikele tasuta. Teenuse seadmete paigalduse ja hoolduse eest tasub linn. Eelmise kuu statistika põhjal oli üle Tallinna kuu jooksul teenusel 502 inimest. Selle teenuse vastu tõesti huvi on. Teenuse saajate arv meil ka igakuiselt natukene kasvab. Kui võrdluseks tuua eelmise aasta lõpp, et siis oli ühes kuus meil teenusel natukene 480, ehk täpselt 487 inimest, siis nüüd on selle 500 juba, et iga kuu samm-sammult natuke tõuseb. See on ka loomulikult aru saada, sest ka eakate osakaal ühiskonnas kasvab. Teenuse saamiseks tuleb pöörduda oma linnaosa sotsiaalosakonda. Eestlased on muutunud hinnatundlikumaks, selgub Kantar Emori uuringust. Iga-aastane Toiduliidu tellitud uurimus näitab, et kolmandik eestlasi lähtub toidu valimisel hinnast. Üldiselt inimesed tunnetavad hinnatõusu. Ausalt öeldes ma ei ole vaadanud. Ma ei oska midagi tarka öelda. No munad võibolla on tõudnud. Olete selle võrra vähem ka ostnud? Ei ole. Ma tean, et kala hind on tõusnud. Aga ma ei tea, mis kõige rohkem tegelikult on. Ma üritan kogu aida pigem selle pealt, et ma ei käi tööl väljas söömas, vaid ostan või noh, teen nagu söögi kaasa või ostan poest. Enam vähem kõik. No ja, ikkagi vaatan, mis on odavam, seda tuleb osta. Eestlane on üha vähem valmis keskkonnasõbralike toodete ja tervisliku toidu eest rohkem maksma. Otsitakse mingis kategoorias seda kõige odavamat toodet. Ja nende hulk, kes seda otsib, on ligikaudu siis 30% kogu elanikkonnast, kes teevadki ostuvaliku hinna põhjal. Et ülejäänute jaoks on tegelikult ka muud tegurid olulised, aga siis nende osakaal on ligikaudu 30% ja võrreldes siis eelnevad aastatega on nende osakaal kasvanud. Paraku ei ole hinnatõus veel Eesti toidutööstusteni jõudnudki. Toidu tootmises on praegu hübriidkriis. Esiteks pole COVID-i kriis veel kusagile kadunud, nüüd on sellele lisandunud ka Ukraina sõjaga seotud hinnatõusud. Tööjõupuudus on endiselt tootmistes ja tootmistes inimesi on väga raske saada. Energiakandjate kriis tabas meid ju talvel ja tegelikult on lisandunud veel sõda. Ja lisaks sõjale on meil Eestis veel üks sõda, mis väga tugevalt mõjutab toidutööstus ja on siis omavaheline konkurentsisõda ja hinnasõda kaubanduskettide vahel. Toiduliidule lohutuseks on aga teadmine, et enamus rahvast eelistab siiski Eestimaist, vähemasti vastustes. Sooja ilmaga tahavad ka koerad ujuda, aga Tallinna linnas ei ole just väga palju neid kohti, kus koeri ujutada. Kuigi üks variant siiski on siin samas Kopli liinide juures mere ääres. Ametlikult ei ole Tallinnas ühtegi ainult koertele mõeldud ujumiskohta. Kehtib aga üldine reegel, et avalikes randades koeri ujutada ei tohi. Ülejäänud kohtades justkui võib seda teha.
Koertega ujumine ja nende ujutamine on lubatud igal pool Tallinnas, kus ei ole see parasjagu keelatud. Ehk siis keelatud on ta avalikes ujutuskohtades, on keelatud ka Kopli lahes, aga siin näiteks Pikakeri rannas on see lubatud seal, kus ei ole avalik rand, ehk siis vasakul pool siis nii-öelda linnukaitseala läheduses. Ja mida me kindlasti rõhutame on see, et kui on palav suveilm, siis ei ole selleks okei aeg, et seda soovitame teha kas siis varahommikul või hilja õhtul koeraga. Tallinna kodulehel leiab kaardi, kus on näidatud soovituslikud koerte ujutamise kohad. Need on Meri välja Muuli ümbrus, Rusalkas Pirita poole jääv rannariba ja Kopli liinide promenaadi ümbrus. Viimases kohas tuli siiski pisut oodata, enne kui koerad välja ilmusid. Вот, к сожалению, в нашем районе негде больше. Поэтому мы ходим именно сюда, потому что мы живем на Штромке, а на Штромке сейчас запретили купаться собакам. Ну и люди там не купаются. Вот, поэтому мы каждый день сюда, ну не каждый день, но часто стараемся пройти. Tõepoolest oli kunagi plaan luua ametlik koerte ujumiskoht Stroomi randa. Põhja-Tallinna linnaosavalitsus sellest mõttest aga loobus. Stroomi rannas on täna ujumine ka inimestele endiselt mitte soovitatud, sest veepiirilt avastati reostus. Terviseamet võttis sealt lähedalt, võttis kolm proovi, oli sealt ühe ala keskelt ja sealt ümbruskonnast ja selle lintidega piiratud ala kõrvalt siis tuvastas, et seal on ka naftasaadused. Ka olenevalt siis nende ilmastikoludest ja hoovustest ja veeliikumisest siis võib see reostus kanduda ka ülejäänud rannaosale. Sinivetikate kohta hetkel aga Tallinna randades teateid ei ole. Viimane proovid ka Piritalt. Näitasid, et on sinivetikaid, aga mitte neid potentsiaalselt toksilisi, vaid ohutuid sinivetikaid. Praegu küll ohtu ei ole, kuid muideks ka koer ei tohiks sinivetika tõitsemise ajal ujutada. See võib olla neile surmav.